Pini Therepo niphai 16 mate Bhomkuru arni Diphu Circuit House along anerlo porphai 2 apor District Administration pen patirpisi Karbi Anglong arlo song kedo-an atum pen chingrumsi soluk sodak atomon kepajap longledetji aphan pura Peace Committee kachingvai pedopon. Kedamtang Therepo niphai 14 arni kangsam porphai 6 ra chitim apor Diphu lang-ok kejor ahithi along inut KSA klembang Sukursing Enghi aphan Nazirul Islam pu lang-ok kejor abangphu nopak pen keteng khengdut ajok Karbi Anglong angkangpi along tame hur chodut asonsi nangdolo. Laso pen Diphu along soluk sodak atomon kejap longledetji aphan pura District Administration atum pen patirpiponsi hamphang asong kedo-an atum aphan pangrumsi arsikjit pen kachingki kachingvai pedoponlo. Kachingvai lamthe Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi pen pherangke atum aphan kepachini ke kedamtang arni Karbi Students Association klembang Sukursing Enghi aphan Nazirul Islam pu lang-ok kejor abangphu nopak pen teng khengdutlo. Laso ajok Nazirul Islam aphan raikom saikhi atum pen nep ingnangponsi Diphu Police Station along an lamhoi pebonponlo. Lamhoi kepabonpon lake PS case number 18/25 under section 296/118(2), 109 BNS alamhoisi pabonponsi hem kangsam bengponlo pusi DC pen pachinipon. Lapen areng ahu kesonang abangphu Sukursing Enghi aphan Guwahati Medical College ICU along selangponbomlo lapen non amat kemeponbom angtheksi birta longpon pusi pachiniponthu. Lapen Diphu hithi along kulat kedo-an lang-ok kejor kulat pen akaprek abang anke penap pen ingpupon nangpo puta pachiniponthu. Lapen hamphang asong pen akemang trading license ingthan-et nangji pu alamthe abangke Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asaikam atum pensi sai dengponpo puta pachiniponthu. Emergency ভাৱে আমি পিচ কমিটিৰ কাৰণে আমি সকলো দল সংগঠন কাৰ্বি আংলঙত যিমান আছে, Women Justice Forum, KSA আৰু আমাৰ বেংগলী সমাজ, তাৰপিছত আমাৰ মুছলিম মছজিদ কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট আৰু লগতে আমাৰ যিমানখিনি দল সংগঠন, youth wing from APHLC, গোটেই তেখেতসকলে আহিছে, আজি পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। আমি আজি মেইন কাৰণটো হৈছে আজি মিটিং, পিচ কমিটিৰ মিটিং মূল উদ্দেশ্য হৈছে যে আমাৰ 14 তাৰিখে আমাৰ ডিফু মাছ বজাৰত যিটো ঘটনা ঘটি গৈছে এৰাউণ্ড 7 অ'ক্লক ৰাতি, সেই ঘটনাত আমাৰ কাৰ্বি ল'ৰা এজন শুকুৰ সিং ইংহিক আমাৰ নজৰুল ইছলাম বুলি ল'ৰাটো, তেখেতেও মাছ বিক্ৰী কৰে, তেখেতে দাৰে আঘাত কৰাৰ কাৰণে ইমিডিয়েটলি সেই আছামিক নজৰুল ইছলামক এইটো কৰায়ত্ব কৰা হৈছে আৰু তেখেতৰ আগেইনষ্টত ডিফু পুলিচ ষ্টেচনত PS case number 18/25 under section 296/180, 118 within bracket 109 BNS আণ্ডাৰত তেখেতক অলৰেডি জেল হাজোত প্ৰেৰণ কৰা হৈছে আৰু আমাৰ শুকুৰ সিং ইংহি তেখেতক further better medical ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে গুৱাহাটী মেডিকেল কলেজলৈ পঠোৱা হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান তেখেত সুস্থ বুলি আমাক প্ৰিন্সিপাল মেডিকেল কলেজে আমাক জনাইছে আৰু কেইদিনমান লাগিব তেখেত সুস্থ হৈ আহিবলৈ আৰু আমি সকলোৱে প্ৰাৰ্থনা কৰিছো যে তেখেত সোনকালে সুস্থ হৈ আহক। আৰু আজি যিটো শান্তি কমিটি সকলোৱে মত বিনিময় কৰিছে যে শান্তি হ'ব লাগে, শান্তি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বৰ্তাই ৰাখিব লাগে আৰু প্ৰত্যেকে যিমানখিনি সংগঠনে আজি ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে তেখেতসকলে কৈছে যে শান্তি নহ'লে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আমাৰ প্ৰগতি আৰু ডেভেলপমেণ্ট ক্ষেত্ৰতো হেম্পাৰ হ'ব, সেইকাৰণে শান্তি বৰ্তাই ৰখাৰ কাৰণে সকলোৱে একমত প্ৰকাশ কৰিছে। আৰু লগতে আমাৰ ডিফু বজাৰ বৰ্তমান যিখিনি আমাৰ মাছ বজাৰ আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council taxation ডিপাৰ্টমেণ্টে তেখেতসকলে থ্ৰু টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টে এইটো এইকেইদিন চলাব আৰু পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত তেখেতসকলৰ সিদ্ধান্ত নিশ্চয় তেখেতসকলে ৰাইজক জনাব। আৰু মাছ বজাৰটো তেখেতসকলে যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো principal secretary in-charge শ্ৰীযুত দিলীপ তেৰাং তেখেতে নিজে উপস্থিত আছে আৰু বাদ বাকী যিখিনি ইছ্যুজ আছে তেখেতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল অথৰিটিৰ লগত টেক আপ কৰিব বুলি তেখেতে আজি মত পোষণ কৰিছে। বাদ বাকী দোকান খোলা থাকিব, খালি যিখিনি মাছ বজাৰ এইটো বন্ধ থাকিব আৰু তেখেতসকলে ৰিভেৰিফিকেশ্যন কৰিব। এটাই উদ্দেশ্য, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিখিনি অৰ্ডাৰ মোৰ হাতত আহি পৰিছে, সেই তেখেতসকলৰ পৰা যিখিনি অৰ্ডাৰ নটিফিকেশ্যন ওলাইছে তাত লিখা আছে যে ৰিভেৰিফিকেশ্যন কৰিব। News report, Karbi Anglong Live.